Hoy vamos a hablar sobre la Chelidonium majus, más conocida como la celidonia o hierba verruguera, una hierba vivaz perteneciente a la familia de las Papaveraceae, la familia de las amapolas, las dormideras y más de 700 especies de plantas diferentes. Se trata de una hierba cuya característica principal es la presencia de un látex amarillo que se utiliza tradicionalmente para eliminar verrugas. Su nombre parece derivar del griego, donde Chelidon significa golondrina. En algún sitio he leído que esto es posible porque su floración suele coincidir con la aparición primaveral de las golondrinas. Florece entre marzo y abril. La Chelidonium majus, Celidonia mayor, es una planta tóxica, muy peligrosa, que se usa de forma externa para reducir las verrugas, pero de la que no debe hacerse ningún uso interno porque es tóxica. La celidonia contiene alcaloides tóxicos como la celidonina, una sustancia que produce unos efectos similares a los de la morfina, aunque menos potentes que esta última. Otra sustancia es la